Shalom, mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan. Salam sehat man banta kerina. Dibata tetap si masu-masu kita, terkhusus perpulungen GBKP Runggun Medan Putri, i japa pe kita ringan, amina i bas paksa enda pe kita tetap denga ngelakoken perpulungen jabu-jabunta secara online, tapi tek kita Dibata tetap si mpegegehi kita. Terlebih-lebih i bas kata Dibata wari enda, radu ras kita ngoratisa. Kata Dibata i bas wari enda tersurat i bas kitab Johanes bindu 4 ayat 39 seh ayat 42. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Nterem kalak Samaria i bas kuta e tek man Jesus erkiteken nina diberu e, "Iturikenna man bangku kerina si enggo pernah kubahan." E maka kenca jumpa kalak Samaria e ras Jesus, ipindokenna gelah ola lebe Jesus lawes. Perbahan si e dua wari dekahna Jesus i kuta kalak Samaria e. Kenca Jesus ngajar, reh teremna pe kalak si tek. Jenari nina kalak e man diberu ndai, "Kami enggo tek genduari, labo erkiteken kai si ikatakenndu, tapi erkiteken kami jine enggo megi pengajarenNa. Janah ieteh kami maka tuhu-tuhu me Ia si engkelini doni enda." Terjeng jenda katana. Kekelengen ni Tuhan, si jadi tema man banta i bas PJJ-nta minggu enda, e me tek ras erberita. Tek ras erberita. Janah temanta sekali enda ikawitken ras Minggu Zending i tengah-tengah gerejanta GBKP. Perpulungen si nikelengi Tuhan, adi i bas minggu si lewat kita enggo ngerana kerna salah sada bas tri tugas gereja, e me kap diakoni, e maka i bas wari enda pe ngerana ka kita i bas tugas gereja si deban, e me marturia ntah pe pekabaren Injil. Ertina perpulungen si nikelengi Tuhan, erbahanca kalak ngakuken ntah pe tek nandangi Yesus Kristus, e me erkite-kiteken lit si mberitakenca, lit si men-share-sa, lit si nuriken kerna kata Dibata e, ntah pe kerna pengajaren Kristus e, seh makana kita tek, janah pe ibereken tugas man banta bagi kai si ikataken Yesus nandangi murid-muridNa sebagai amanat agung, "To laweslah, beritakenlah ku belang-belang doni enda. Peridiken ia i bas gelar Bapa, Anak ras Kesah Si Badia." Amanat agung enda perpulungen si nikelengi Tuhan, enda me sebagai persuruhen Tuhan guna pembarken Berita Si Meriah ku belang-belang doni enda. Seh pe kita i bas paksa enda ngaloken Berita Si Meriah, enda erkite-kiteken lit ndube si mberitaken kerna kata Dibata enda. E maka adi la lit si mberitakenca, tentu labo seh ku belang-belang doni bagi si iamanatkan Tuhan Yesus man ajar-ajarNa. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, tentu gelah erbahanca kalak tek, ya, erbahanca kalak tek, enda lit piga-piga hal si harus si menjadi perenungenta erbahanca kalak tek. Si pemena lebe e me kap berdasarkan pengalaman, ya, berdasarkan pengalaman. Ketika dia langsung mengalami, ya, langsung ia mengalami, ntah pe banci kataken ndai mungkin labo ia teksa kal. Tapi ketika dia langsung bertemu, langsung mengalami perjumpaan dengan seseorang, erbahanca ia tek, ya, percaya. Ya, maka melala nge kalak melihat dulu, mengalami dulu, baru dia percaya. E maka si peduaken, erbahanca kalak jadi tek, membuat orang percaya karena ada yang memberitahukannya, lit si ngatakenca. I bas perenungenta sekali enda, dua hal enda me si idah kita seh makana terjadi pertobatan yang luar biasa, pertobatan si luar biasa si erbahanca sada kuta e jadi tek nandangi Yesus. Adi sinen i bas cerita enda, i bas ayat-ayat sebelumna, Yesus ercakap-cakap ras sekalak diberu Samaria. Jadi, adi i bas konteks kegeluhen kalak Jahudi tupung e, kalak Samaria enda banci ikataken erkiteken dia di luar kalak Jahudi ianggap maka ia bangsa si erdosa, bangsa si la ndatken keselamatan. Sebab lit pemahaman kalak Jahudi, orang yang di luar bangsa Jahudi, ntah pe kalak Jahudi, e me kalak si kafir. E maka perjumpaan Yesus ras diberu Samaria enda, situhuna diberu Samaria enda pe igejapkenna nge ise ia. Ya, dia kenal betul, ntah pe banci ikataken igejapkenna nge siapa dia yang saat itu sedang bercakap-cakap dengan Yesus. E maka i bas percakapenna, adi si perdiateken i jenda, maka Yesus paksana i bas tepi sumur, i je ia ercakap-cakap ras diberu e. Maka ituriken, idah Yesus ntah pe ieteh Yesus ise ia tanpa pun dia menceritaken. Ya, nuriken kerna ise ia. Maka pernah ikataken Yesus, "To legi perbulangenndu, ras kam ku jenda," nina. Tapi kai nina diberu e, "La lit perbulangenku." E maka nina Yesus, "Tuhu bagi si ikatakenndu e, la lit perbulangenndu, sebab kam enggo lima kali erjabu, janah dilaki si ras kam genduari e pe situhuna labo perbulangenndu. Payo kal katandu enda." Jadi, percakapen Yesus ras diberu e membuat ada satu hal yang luar biasa nandangi diberu e. Ise kin ia e? Nabi kap ia. Erkiteken tanpa iturikenna pe Yesus enggo meteh uga keberadaanna. Ya, tupung e ia sebagai diberu si ngelakoken perbahanen si la mehuli, erlua-lua. Jadi enda me si idah kita, maka la lit si terbuni i lebe-lebe Yesus. La lit si terbuni i lebe-lebe Yesus. Tapi erkiteken percakapen enda mpeturah, mpeturah kiniteken perpulungen enda. Mpeturah kiniteken perpulungen enda, seh makana ngaloi diberu e man Yesus, "Kueteh maka Mesias si ipadanken Dibata si igelari Kristus nandangi reh me. Janah adi reh Ia, kerinana pagi ipetangkasNa man banta." E maka kataken Yesus man bana, "Aku, si ngerana ras kam enda kap si engkelini si ipadanken Dibata e." Jadi, arah percakapen enda mpeturah kiniteken ras pe pengarapen diberu Samaria enda. Dia percaya bahwa akan datang Mesias yang si ipadanken Dibata. E maka, ia pe, ketika Yesus berkata, "Aku me si ipadanken Dibata e," e maka lit kinitekenna. Janah iturikenna, ituriken diberu e nandangi nterem jelma. Karena dia sudah menyaksikan secara langsung, mengalami secara langsung perjumpaan dengan Yesus, la atena ngadi kepeken bas ia saja. Dia tidak hanya memendam atau menerima hal itu, karena itu adalah hal yang luar biasa. E makana nterem kalak Samaria i bas kuta e tek man Yesus erkiteken nina diberu e, "Iturikenna man bangku kerina si enggo pernah kubahan." Jadi dua hal si ituriken kami ndai, diberu Samaria percaya karena dia langsung berjumpa dengan Yesus, mendengarkan apa yang Yesus katakan, dia percaya. Ras pe nterem kalak Samaria i bas kuta e tek man Yesus erkite-kiteken penuri-nurin diberu e. Enda e mekapken sada hal si luar biasa situhuna, perpulungen si nikelengi Tuhan. Engkai maka bage ning kami? Erkiteken kepeken asa kalak si nggit guna nuriken kebenaren Kata Dibata, ntah pe nuriken kerna pengalamenna, perjumpanna ras Yesus, pasti lit ulihna. Pasti ada buahnya. Lang situhuna adi nen kondisina kapndu. Uga kapndu makana banci kalak tek nandangi sekalak diberu, si dahinna labo mehuli, me bage. Janah pe lit prinsip i bas kalak Jahudi, biasana adi diberu si nuri-nuri e seperti kurang dipercayai bage. Jadi adi diberu ningen si mberitakenca, erkiteken lit denga golongan ya, lebih tinggi kaum dilaki asangken diberu, dianggap adi diberu si bercerita kurang dipercayai bage. Kurang dipercayai. Lebih dipercayai adi dilaki mberitakenca. Terlebih-lebih ka diberu si paksa si e, si nurikenca e, ya, labo mehuli bage. Diberu si perbahanenna labo mehuli. Si ras perbulangen kalak ia, dandu, situhuna me ragu nge kita, lenga bo pasti kebenaren e. Tapi bagem kepeken erkiteken la ia ngadi erberita, siapapun dia, seberapa kotornya pun dirinya, tapi kepeken Dibata makeken ia sebagai alat seh maka nterem kalak Samaria jadi tek man Yesus erkiteken penuri-nuri ntah pe diberu Samaria enda guna nurikenca man kalak si nterem e. E maka la terjeng e saja, e maka kenca jumpa kalak Samaria e ras Yesus, langsung ipindokenna gelah ula lebe Yesus lawes. Perbahan si e dua wari dekahna Yesus i kuta kalak Samaria e. Yesus mengajar, mereka menahan Yesus karena lit ketedehen ate me bage, kenca kepeken adi enggo tek kita nandangi sekalak jelma, ketika sudah tumbuh rasa kepercayaan dan keyakinan, tole-tolen kita bage, kurang dekah siakap ras ia, seh makana kita tetap merindukan pengajarannya. Kita merindukan pengajaranna. Maka kenca Yesus ngajar, apa yang terjadi? Reh teremna pe kalak si tek. Reh teremna pe kalak si tek. Bahkan nina kalak e man diberu ndai, "Kami enggo tek genduari labo erkiteken kai si ikatakenndu, tapi erkiteken kami jine enggo megi pengajarenna, janah ieteh kami tuhu-tuhu," nina. Jadi kepeken, ya, selain daripada diberu e ipakeken Tuhan jadi alat guna erbahanca kalak tek, ya, mereka juga ketika menyaksikan secara langsung, mereka semakin percaya dan semakin banyak lagi orang yang percaya kepada Yesus. Pengajaren si tuhu-tuhu. Luar biasa perpulungen si nikelengi Tuhan. Adi siperdiateken kalak Samaria di luar dari Jahudi, ya, ada pemahaman adi di luar kalak Jahudi tidak pantas mendapatkan keselamatan, tapi bagem kepeken kekelengen Tuhan e universal. Kerina kalak si tek ngaloken keterkelinen. Kerina kalak si megiken pengajaren dingen tek man Yesus pasti terkelin. E maka tidak melihat apakah dia itu di luar Jahudi, apakah dia itu diberu si la mehuli, apakah ia penuh dengan dosa, tapi ketika lit komitmenna, "Aku tek," nina, i je me ia terkelin. E maka ikawitken ras temanta sekali enda tek ras erberita, ikaitken ras Minggu Zending, tentu ngataken bujur kita, me bage erkiteken melala kalak si ipakeken Tuhan guna mberitaken kerna pengajaren si mehuli, kerna Kata Dibata ku belang-belang doni enda, secara khusus i tengah-tengah gerejanta GBKP enda. Jadi sikataken bujur man Tuhan, erkiteken nterem kalak si nggit ipake jadi misionaris, si nggit ipake guna reh ku kalak Karo secara khusus, guna banci erbahanca kalak Karo jadi tek. Aminna gia melalui proses demi proses, tapi seh asa genduari bage me gerejata megegeh. Jenari tentu labo ngadi kita guna ndahiken dahin enda, me bage ula kari siakap adi enggo, "Ah, aku pokokna enggo jadi kalak Kristen, pokokna aku enggo iperidiken, pokokna aku enggo ndatken keselamaten," terus kita diam saja. Tapi iarapken kita pe tetap tetap erberita. Uga kin pengalamenta erkiniteken, bagaimana pengalaman kita beriman kepada Tuhan itu kita saksikan bagi orang lain. Ya, jadi, erberita enda pe labo melulu kita si jemak Kata Dibata, Kata Dibata bas wari enda, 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 labo melulu bage pemberitaan, ntah pe caranta erberita. Tapi mpeseh kerna kebenaren, ntah pe mpersingeti kalak si lepak. Misalna ka pe, terlebih-lebih i bas masa sulit bagenda, masa pandemi, dahndu saling mpegegehi kita, saling menguatkan kita, saling memberikan ketenangan, ya. Apalagi genduari melala tekanan-tekanan, stres, bage pe, ya, perukuren-perukuren si negatif mungkin, erkiteken mungkin lanai sieteh ku ja kita mengendesken perbebenta. Marilah kita jadi teman bagi orang lain. Ertina, langa pe kita mereken solusi ketika kita banci radu ras sharing bagenda kerna Kata Dibata, ntah pe bagenda kerna si mehuli si dalanken i bas kegeluhenta. Enda pe enggo ncidahken kita enda erberita. Jadi mari perpulungen si nikelengi Tuhan, ula kita ngadi erberita. Ya, labo ertina adi nai mungkin ku pelosok-pelosok seh kerina Berita Si Meriah enda. Enda mari kita pe i bas ndalani kegeluhenta dalam hal-hal yang terkecil pe ula kita ngadi guna erberita. Gelah alu bage kerna Kata Dibata enda si la pernah ngadi guna iberitaken, enda mpegegehi kalak si mbegikenca, bage pe kita pe si mberitakenca pe tambah tetap gegehta erkiteken Tuhan tetap si ngarak-ngarak kita. Dibata si masu-masu kita, mejuah-juah man banta kerinana.